Үті күннен күнді көрәтшілер. Кылгас сайымыт бүтән беге бары күхіңа білімдені әджабыт. Бұл саңа сезонға күз сайын бері, қас бәдінсі айы тақсыр болу. Онны бастақы ғылжыппыт бүгін бігеға Ирина Кылбанова ғылжытты көлі дұрабы. Иринаны бігеге сібікке фейеді ден атты бұд, кіне жиға үйінер сібіккелерін аға жүйдік көрір. Онны әйеға бүгін бәдін сүбелерін берем. Дұрабы, Ирина. Дұрабы, Ольга. Онны кәпсәвіккінен барағын де. Бұл бігеге отыру Кығымыт болар диоттон хас эн этергенен элбэх-тэлбэх сивэкки ғылжан айыха кәлірдіметті. Оннук аха. Оннук болбатын күрдік бігі білігін күгін қайттақ ивэккілер бүтін көрібеді. Амбастан мен ханға ивэкки тұтуын бағалақ кіргіттарға ағаяқ ивэвін беремеді. Сивэкки хүрін патребныға уот болар. Әне бүтін көрдік күдік білеген күмімет уатаға ян, тұрмыйан, хибеккелер бет қағдарияны әйтен барандыр. Олеген әбіғәт білеген дополнительный освещение тұқтақ бұр, именно профессиональный фитолампалары. Бандық лампалар күн уатуын тұқығын біргенін қол бұялдар. Олеген бұл көрер бүк күрдік, әне хибеккелерім оннағар бұл батча, тұмны күн күнігер, Чи бадик са ингалы хивеккили тұрамдарды. Бұ бігоне бәді хайын хивекки болады. Манның лампанны ғыр тұрданы кенің көріңгіті күлді көрәчілер қайдақ күрдік сивеккилен тұрылдарын. Бұ лампа болағына хэттон ватта. Хэттон ватта, білімге дияға тұтарға үксін күхін күхін хас тоғы хивеккилер әделарын. Тоғы дедаққа күхін күхін бі Даже бі яқа жонларға күні ота тибетті, күні өт, күні отын соқты өт. Олеген маннық лампа ұяммыт, қолбыр маннық линейін айду, или маннық туспатура лампалары әбі тұттаммыт, бігі күні отын қол бұявыт. Күні ота әппетін күрдік хибеккеге хамай бір надалақ... Хамай бір надалақ... Надалақ витамин де қалып? Надалақ витамин. Күні ота фоқ болағаны фотосинтез бар бұд, фотосинтез... Биология уроктарын ғаны қайынғы, білі күн ота бар болағына как раз фотосинтез барады. Фотосинтезден хибеккелер біт, хибеккелелер, ғаджебаттар, дұрғабай болалар, оны үйнелер, үйін көй үрхісті бәд. Қырау оларға витамин D3 нада, сибеккеге ғамай надалақ лампа бол. Лампа. От, от болар. Күн ота. Бігі наға өр күгінде. Оны өсі білі күгіміт күне Туманы ға. Білеген, білеветте бігебеккелер бүтіксін тропикатан кәлліқтерді. Тропическа үйірдарға қайдағай, күрек сейттәк күн ғуата 12 частын ұрдық бар. Олеген, маңды клампы қолбауытақ бұтыны, мен дебір қолбыр қастырдағыстын кейхағыз қылы қолбадан тұралыр. Автоматическа бүкілчатында балыр, қолбыр маңды Wi-Fi switch күрдің, қолбадан атылыған туғаны қат. Әбітер механическай ду, автоматическай ду, розетка қолбанар выключателер балар. Олген кім бән кәлін қолба баққын, рар баққын автоматический астырды қолбанар кейхе арақсыр. Онына қолбір өсі дополнительный Алиса Яндексті станциялақ қолы қытыны, онын әме управляды қат. Қарық әті Wi-Fi переходниктар, телефон таныларын управляды қат, қолбір қаннары командировкаға ду Қолбір хибеккелер 12 жағы бұғы бәлерін әптіақ күн отын сұрдығын туғаналылар. Оның біғеге сақа сүрігер оларар болын мұтты, сибеккелер бітін хаасқы дылы тиердек бітін барыр болақ бітіна, бастықынан лампа ұлып. Оның сағы. Оның жа бұ күхін біғеге білер бітінен сибеккелерге үйін көйір де бар болуын сәп, дебатта оны біғе қайдағым тебеді. Бастан үйін көйір туғынан әттіққа қантан кәлелері. Үксін мағағынтан, үдзекәл еқпітін әр, олген мағағынтан хибекке атылығар болаққа, қаяғындағаны бәрбек кәлін көріққа. Қайдақ бәрбек кәлі бүді? Қолы бұр мучнистый черветстен бар болар, ол үксін хибекке бұстарғар, хибеддіқ бұғығар бар болар. Маған бағыты күрдің. Әметер болағана, қолы бұр паутинный крештен бар болады. Паутиналақ болан әп, әметер атылығарға қаяғындағаны Көрімміт, хебеддіқтар біт тұқта үйірді, хуақ болықтырына да, аджиматақ болықтырына да, қақдарып батақ. Қақдарып біт, аджимық болықтырына бағар күдік үйен көйір, олық сүйбеді болу. Онына, хатынар болығына, селестерін
көрек. Бұқылы бұр Құранақ ғұрынақты. Сәрінен мағағын үлеттері көңілі көріңірі бұл мақмаған дұру бұл хелісті әқтір. Селістері мүлттөк, өлді бұл үйнайлер күрук, қара, қара үйнайлер қаппыт селісті әқ болалдыр. Әчәні мен мағайым бар нәңчөй өкелері біттейтің дайын. Аха, нәңчөй өкелері әқтін өлгі. Бұл әтігілі әр бітігер, поставщиктар бұл. Сән эпидемден білі справка берелер. Туғары бар боланы, оннығы бігей қолағы ұппаттар. Әлім бігей кәлбеттерін, әмі аңбастан бос толғы тұрғыра бұд, барытың көрі бұд, суе бұд, тары бұд, онтың бірді атығы бері бұд. Мен бәм мантан хебеккетіл хатчы бұд, бәм клиенлер бар әмі хебелі атчы бұд. Тоғалет аққа құрық білеуін, манна жібеккелергет құрық, бір обайдар, оны үйеннері қоқтырын атын мағын үркі. Бақтал, оны жабы біле үйеннерден көйірді тұқ көмелі үйрейден бұл ұйыты бар? Себекке үйеддер біріченелері грибок болар. Күхін, хайын көнеттен күхін деяға келдер әфті. Күхін хағана атаплене бұд тұқ. Беге по привычке девке көрдік хайынғылы әлбәқ бай ұғы күтті көп болы бұд. Деяға үрім болан ол ұғы бұд испаряси күммат, үрім болағына селістері сұтайын керен баралдыр. Селіс сұтайдағына фитоспорин тұттық қайып, бұл как раз болағына бактериальный өрілері күтті оқсуғар. Онтон үйен көйір бар болағына білек бітен нады. Үйен көйірден екі препарат бар. Инсектицид, онына акарицид. Инсектицидтар тұқ бар, үйен көріңгін бар түнлерілдір. Онтон паутинный клещ олық сұйдағаны, онтон акарицид әрі көмілігір. Манына мен көрдіқ біне үксін актары. Актары универсальный средства де қайып, инсектак акарицид. Үйен көйірі бартын өлірір. Атақ болағына мен қылбыр реанимациялығы бар, үсті төтті ұстырабын. Онына Нәгелі ғабидді, сол бұйын, бір Нәгелі қылбыр актары, екіс Нәгелі болағын қылбыр бұтепті кей болағын. Үйіс обработка бар атын препарат. Тоқа дейтаққа үйен көйір тұқ. Үйірінің қалалыр препараттарға, өлігін болағына, онына кеннер ара стадия лақтыр бұқыл. Бірді чинка, имага, онына уже сұрослай көті-көті ғыддялдарға. Өлігін білі, қаста стадия айы арас препараттар тұғынар тұстақ бұд. Онына болағына бігеге, жебеккеге бұл маны актарына қолы бұрылды бұд деп атты әміттері. Бұр ұғыр құта бұд. Онына ұстара бұтты? Фуық актарына әбігәт болағына үлбой ұдабыренені, химикаты инструкциядынан тұғынық қанады. Кәлінегер үші бәді құрықтақ, мен көрімінде бұл обычна кірімағай сұрық болар де. Наға удобный лупы бар, құл бұр қанық күтмілтіқ болағына лупынан тұғынық қытынсеп. Концентрация та құтырлар бар тұғырлар, өлген болағына ханға ғағалатшыларға тоқта білі ұрған ағалбадаға. Онтон, әрәлбі құл құттақ бұтына бігеқа көті өттер қақсыргалар, қара қақсыргалар бар болатшылар де, ол циариды ден. Онын болағына бігеге ГРОМ-2 денінен, қаным барды? ГРОМ-2-нен құта бұт. Құл бұр болағына ағам барамыд, қойу бағайдық бұ үрдінен. Құта бұд ГРОМ-2, оны күрдің үрдің мұндық бұры құтта бұқын бәрек бұдың нады. Оған баран білек қытын нады ГРОМ-2 өмір күттақ. Олген күр олардық, елі болағына күр олардық, оны білек ғыты ұл ағын ғыты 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 Мәні бейді құттақ бұтына, чесночный порошок бұтын бүйе болағына, үкке өсіне деліне бұға құттақ бұтынады, бұлі құру ұтын олардан еқ бұтынады, бұлі сұта таққан қалар декөтен қалар. Өчіңі бұл ГРОМ-2 ол чеснок ғытыттан ол өміт көйірбі тәлбәк болар. Тәлбәк болар. Онында ГРОМ-2 болағын химическа сұстав тақ болан, как раз еті қара хақсыргалар, қара хақсыргалар личинкалар өнелерір. Атақ құлбыр қара хақсыргалар құрып балдар. Ол сик сақсыргалары,
тохта кухана хохтар на самом-то деле. А рай была на вле. Энергетика рай была на личинка лара, хибики силистерин сеннер, он ну хибики не лёрхтенге. Он на все бире и телах панди, эн кухне биреме хибики лерген угурдаганду. Мен хибики лерам эпитим курдукони кичаха бха угкатураллар, олим была на хибир хайн луслове бы, олим мен угурдаган. Колбар была на кирачлер битту или хангалачлер. Фитосвет тут оплакатна, кухин угордуну кучата Канада, инструкция сурьяллар ди удобрения ларга и габиде удобрения вывод. Ага, эмбен ханнага мин хабилен мин таганы. Сюрнян убагастар хабиливит, колбар болана, буда фирма кене. Он растой, имеет инструкцию, ты говоришь, холбор, касера миллилитр и литр, как это будет? Мама, ничего, я не знаю. Стаканчик так, бо барта на хайдунер. Он не дебин, я не имею коробина, а на хайдунер, бо HBS до один на хайдунер. Он не кам, то один так HBS до один виталайзер, натуральный японский виталайзер. Хайдунер, он растой, он на доктор, там органическая, биологическая. Хибекиллер, там нектар, там витамин. Доктор, химическая препарата гох. Олеген мен круг уга у хибекиллер укутар бар эбхэд бир капла аж бьебе бит. Бо туха нарга бакып каратюбек бир халкундук кабарар. Бир капля набили литр уга туха набите. Мен раса дага эген олустен сөбилен кутабы наха. Эстома эген бу HB-101 дене наха бюлюрт. Энерг кучай, энерг барастой, энерг надала. Холбар атында удобрение лупака көнеры кыгын юнайлят бит үшедек өддива, который атындар ден аж бины атылыган туттук. Кутук хилиска эбетар болан хэбирда кыстырык хэб. Да, он не хивеккилер, кевихейка, хивеккадивата, Ирина Тен, мин тухтина и техмбарам, билиген, нахамодная дивата, топ, без, хамай, учугей, сивеккиден, хангахагалыр, кыргыттарга. Хангахагалатчы кыргыттарга, мин бу без сивеккидунан кепсим, тоға детакка тутарга, кырарга, олох баростойдор, худургалар, хамай, биллер, хивеккибит, замекулькас, долларовая, дерево, динаптуллар. Көріңе рас. Көріңе рас. Бұ болағана премиальный за инцидент сорт. Кіне кыра, кылгас, онына бұ хабирдақтар маны қойу оғыс болар. Онына бұ мантықтары эпемес болар. Эмес, ага, бұ болағана замекулька сукуленнарға кистер. Олиым болағана сукуленнары бие олық қайықты күтіқтақ бұд. Олиым біле, ханғағалатчы кіргіттар, күттаматтар күтін күрдіқ. Интернет обычно говорил, да, дина деля, да, кутун, там, вон кюнга бит, да, кутун, олхам я. То, где так, как девят, раз. Кем я хара идти, кем я хара хорю, олин антон, домашний микроклимат от тухтах. А так, замекулька, каган кутука, хайдах кута вот идет. Хайдах беле вот идет, да? Холбор бора, бартукубу поллагана, хибикки бит аяғына тепчеке болар. А так сиктях полны холбар уже билдер бо аяғыннаға. Эбетер кыбысты баққағат, табаққатын уғағат, оның бірбеккәлі қытын хэп, хорықтар болағаны білімінің сушы палачықтын деген бірбеккәлілер. Сәп. А так кыхыңы түгір холбар неделяға, 2-3 неделя бидді күдік қайып. Бо жағы өнер үнәйлер кітті түн өрілілі әтімді бәтті. Әлбәқ сұйғаны оңырылыр бұ замиакулькасқа сәбірдіқтері арғыстыян қалбы болылырды. Ол туқтан болын сәбейден дәкәт сәрі. Ол болағана... Бастықы сұйғады. Бастықы сұйға ағар әлбәқ ұқыталыр. Әпіппек күрдік сүккілен бұ әміс бағайы әбірдіқтергер кене замиакулькас ұтын. Бәтігер обырнар. Олеген ұта хоқ болағына, олеген өр ұта хоқ олырын оларыр ба. Өр ұ күппата қытына, хем бір ол білі құртос қатыттан ұтын обыры ғыд. Ам, хәп, бұ үзіне күлкіз құртос қылақ, онын білі влагата накапылығы секынар ба. Олеген замен күлкіз өлбәтін өдеватын нады тігар, олақ аға яқты ұты күті құтын ады. Так, иккес бұрышты хебекке сенсвиерия, бұ болағына сенсвиерия Black Diamond. Атак, ага, нахатчы бекки, бәм наха астынавын. Ныркәл бақар астақ болар, ол бір любой сенсвиерияны лық қытынсеп, көріңнер адағаны бұқарыңа хоғыз арағас дүйінлі. Арағас күтілі ақты болар.
полоскалах табаллар. Онна били манник синнигес полачил. Синнигес ухуттарин баллар. Бу бияха бу олохатын сорт кәлбіте, бу кетит хэбір дәхтерді. Нахачуй. Бу аме суккулент субтропической юнайы, олох ағайық у. Эми бәттен иәдер, дәм. Ачаны бу кактус күрдік дем болар. Кактус суккуленнарға кактустар күрдік ұрыл деп. Оған барын біле кактустар. Күн өтігір хімбіз надай елдер. Кактустар надай елдер. Онтан бұ болланы білі... Бұ болланы күлігі тұлыр. Қылбір болланы түнікі тағайық болланы, лампағы тұқ болланы. Қықырас бұзаме күлкі селесін сфере ұлан өнерек тәрін әп күргіттер. Онтан үш сөбеккейінді? Үш сөбеккейі драцена. Обычный драцена. Бұл мәні күйі қабірдіқтіақ болыр, әме арас сұрттақ болыр. Хамай барыстой хүдіргі тұтуға мәні күйі қабірдіқтіақ драценаны атылағыр болып. Онтан білі арас ұрғойдақ, жүгіннақ драценалар ол білі варигативнайдар. Варигативнайдар. Ол ұйрағанды. Ол күрдіқ ұйраған ұғыстуға дедіққа именна білі арас жүгіне таққарын күрдің отнады. Ота хоқ болланы, бір варигативный датыластаққа, ота хоқ тұрдағаны мандық бұрыстойды көрін қалыр. Де оны мен сама сөбілер себеккем, бұ? Агланыма. Агланыма. Үнірік үшігей көріңнәк себеккелі әбәтерәрі, хебірдіқтерін жүгіне үнірік арас үңнәк болыр. Арас, арас үңнәк болыр. Меға жевер қолыбур агланыма күғыл. Дүгіннәғі бар. Олыстен сөбілігін әп, оны наға жөйдік мәнің әбірдіқтерін бері тұрар, түрі тұрар, түрі бүтін ғылымын әмейді атылығын. Таңыттын ұрысқыла нағамының әлбәдек қап. Оны бүтәйік, әбікке, мен әмей әбілігін, көріңе бұрыстой, ұлғымырдың хакыра ғыбай, аспидистра. Әмей әлбәк оны күппаппыт, қарыңаны тұлыяр. Бұ бала әбіккелерді? Бұ аспидистра әбіккелері. Декоративный лист найдырға кесірді. Ұғырды кәңгерді? Аға, мәндік білі бәдім айылқыға ұнырық ұлыған бағайы хебеккелі ақ болыр. Бұл еқа саңа кәлбеті әліген бұл жөйдік дем білбәді. Дүкіз кәгі, кстати, аға яқты ұлық аяқты бір омаға ғынырға аспидистріні. Тек өрін кебең бар әбеттеққа. Оны же бұ саңа сағалыр күргіттарға, бұ маннық себеккейлері ұлден, бұ хөбелетін. Оны бұ ұлым барыннар кенелер аң бастан қайықтарынады. Түхі да хебеккелейт дәтұрар болағына бігеге бұрынлар тақпытынады. Бігебеккелер біт ұрақ дөйдіптен кәлелдер, ұнырық ұғын солы тұлыен кәлелдер. Обычна бұ маннық транспортировачный груңға торфаға олардылыр. Бұл витамині ғоқ? Витамині ғоқ, құран ақ бор. Өлім бұл атын бәлерін айылғалардар кенлер білі тоқ абығашионнай ғұрынғалар олар бұл. Өлігін әбәт, құттамаққа бұд, бұрынлар табыд. Антон, кер, Ирина, тухтем барди, вот, бу расты, вот, чем она кордерёк, ходи, вот, транспортировочный груну. Бігеға маннық специяльнай тұқ бар. Мен бәйім маннық коврик. Ковригі тұғана бұл. Олыс үшігей тұға жетаққа білі маннық қолбынын барын бортықтан алдыр де. Онына бор-бор, кербет. Сергет үспе, остолу марайды. Малында бар маннық. Бұл маннық бар. Драцинаны көріққа деватта. Үлі бүтті, оны бұл ұйтықпын бары бұл. Бұл торфын барытын расты бұтту, әбетер қыраты қалдыры бұтту. Ән қайдақ күн үргін? Мен болағана барытын расты ғаты бұл, тоға дедаққа питомниктарға үнәлілер, хебеккейлер, ғырғыр тоқтар фенотаблеккалар бар болалар. Елі білі пылсмасывай таблеккаларға. Онтын селестер ғытыялар. Бұл маңнық әрінен-әрінен селестерін әдіппа күрдің. Қақсы ебіт. Бұл ұқытылығып болан. Бұл орын оларды ғыпытынына қасты күн ұқып баппыт. Тоға детаққа біле пересадқыға селестерін әдіппа күрдің. Маңнық арый аккуратына қылбір түйіребіт. Кем бір күрадық қалылары бітті? Мен үксін бартын ұлғ тоға дейтіққа бұл торф, өлің болан білі әппетін күрдік пересадқа нәр қасты күн көп баппыд. Құранақ болуында. Құранақ болуында білі бұры түйен қаларын көрдік. Қақсы ебіт, үші өйдік, бұрын бартын түйер ебіт, онына
готовый грунтовый хлеб, холбар, блин, еще и багаюди. Для фикусов, для драцин, для кактусов, для суккулентов, тем бартабар. А так, мимбем была она бор хумебин, хебелювин. Омурорбин. Потому что холбар был суккулентный, арбитр, уксюн тастах, чохтох, какогельбех, бор надо. Антон холбар драцин ларга, или агланемага, или бо аспидистрага, а тен бор надо, потому что были олоросидере раз полерди. Чтобы были ген бор инги нагалым, где время бить идеальный кахрюх. Кахрюх. Бу антон джевекил левит, антон кашполых бить надо ди. Хорош жон нага сигане олорди, бане куп кра себе киге. У полакан джеву манны курдук. Гашака, улан олордан кевеллер ди бата. Он ошибка дорогах часто кошевит. Эльбех. Эльбех. Эльгин бу кулемин эппепин хэп. Бу маннык бар олох кодиан бу эдэвит. Тоха де такка бу көрер бекурдык улхан бахи беккелер тұрылар ди. Уйхаттилера улхаттар. Антон бу көрді бүтчі. Даже бу драцена вот эр. Үрде уплахан болар, хелистера тупкара. Олин хам хэп кеттим оля. Беге горшок бутун, именно костан барамыд, бу урукку горшок. Бир 2 сантиметр эрулхан булыкта. А чоны бу колобур керамический кашпо, робон хеп болар, да? Бу кашпога хебеккелер дуаппыт. Кашпо декоративный элемент. Олим болланы колобур буманнык же ите улаган оглы кап, эвтер боллагана двойной горшоктар бар булачылар ди. Аннука, он бу манны биле красота. Красота курдык, ага. Колобур настроение. Настроение тулар идда кашпо, тун эмелер тахпыт инде. А то бу манны керамическая ганала, ахчой ба кашполарга. Бабанек технической. Технический горшок торговал дают. Мим была на бем денькер горшок колор дробин хвили. То где так кабели силисай дарн коробин. Хвилюбин да. Он на джебу и тех пом баравин берем витага якалла джебатта. Эн кахангтан себе киллер нен чарктан арбол букуной. Эй ка олок крагтан крагр такна барите до. Оне эветер бохот ртагата тиенкелле до. А барта пандемия ходила девять кадлы, были удаленка, олорон диага, олорон улилиген, диатан канат таклакен, урод хибикилер баретлер, это мама вы, тебя витин тутар был лахтар, диадин кореон. Пандемия берем это энергия, ханары и тех кан бара была, не бир стресс, гин бега бар болим была она. Ты с кон ног хибики не держ панах панах бар бутем, бестан подруга лар бар, капсиретим, чугас дианар бар, камель херетим, антон. Джон Нартон из Теннер, келер был бутера. А цветочная Федя на этом этом, на Белигин Джон Нарго, себе ама видео, себе, ну, тебе кино, хайдах корорга, урок первый, видео с тобой, пересадка, хайдах пересадка лырга, хайдах удобрение лырга, ханнык были немалары, кто нарга. Ирина, на интернет с теми герхеги было хотун сеп, он багар биеха диват та хотеро, манна мастер-класс келен оңырон это да ханга хивекинен жарктанен барыр кыргыттарга, бо хайдах пересадка лырга, көрерга, оғырдарга. Да, на хачи предложение келем бо. На хачи предложение. Верим, как-то келен. Я кенду керачилер, бо манам беремеви пітте, а нагыскы пятнесаға көрсуек қадере. Thank you.